Xêr ama Bekir bira. Xeyr mando Mahmud bira. Sağ olun, var olun. Bu akşam gene yeni bir hikayenle baş başa kalıyoruz. Umarım İnşallah güzel bir program olur. Evet, Zazalar biliyorsunuz yavaş yavaş toparlanmaya, gelişmeye, birlik olmaya çalışıyorlar. Aynen, aynen hocam. Evet, evet. Daha önceden gün be gün değişik arkadaşlarla yayınlarımız devam ediyor. Tarihçiler, edebiyatçılar, bugün de bir şairle karşı karşıyayız. Tabii müzisyen arkadaşlarımız da var. Deyriler söylüyorlar onlar da. Bir toparlanma, bir gelişme vardır. Birlik olmak en önemli bir Zaza sorunudur. Onun için sizin gibi arkadaşların bu programlarda halkımıza hitap etmesi çok yerinde, hayırlı uğurlu olsun derim. Teşekkür ederim hocam. Evet. Hocam, ez Buyurun. Ez Zaza vana. He. Ez Zaza TV rî selamî kena. Şewa jîn baş bû. Ma nê başêd bî. Ay mêrdimê ke Zaza TV de xeftênî, ez hemînan selamî kena. Hemînanî heme wa baş bî, rayîrê jîn akerde bû. Ez Zaza TV rî serkewte wazena. Tim namê Zazan û Zazazîstanî rî. Var bo. Ez eyro ewta de yew estanik vana. Estanika ma, ma semed ke beytarê Dîcle û Firatî de, beytarê ay wir royan de hamey dinya. Mi ziwanê maya ma Zaza û ez bi ziwanê maya xwu vana. Welatê Dêrsimî ra ez vana. Roy Manzurî ser ez vana. Wa însanê ma bizanbo, halqê ma bizanbo kî Roy Menzurî çi yo. Roy Menzurî yew mubarek û cinnet ra vecîyêno. Vanî zemanê, yew zeman de suka Dêrsimî de, eka ma van Dêrs verê, eka kerdo Tuncelî. Namê jê yo verên Dêrsim o. Ma tira vatê suka Dêrsimî. Zazayî suk ra vanî, Dêrsim ra vatê suk. Vanî wêra di yew axa beno, yew zî rijberê jê beno. Axa tikî extîyar beno, namê rijberê jê zî Manzur o. Axa Manzurî ra vano, Axa Manzurî ra vano ki, vano lacêm ez zî extîyar bîya, ez şona heci. Vano heci zî eka şeş aşmî ke şonî. Ey verê heci ustoran rey şînê, devan rey şînê, heran rey şînê. Heway ekay, terê, tomofîlî, erebê çinê bî. Ey Manzur vano kî axay mi vano ti şo, ti xeyr şêrî, selam bêrî vano. Vano qet û bîle vano çimê to to dima nêbo. Vano ez ewteya paşta xwu mest, înşallah vano gurê ma weş şono. Ey axay Manzurî wextê jê yeno, deva xwu wenîşeno, vera xwu dano Mekke û Medîne şono hec. Şono hec, şono hec. Ey heco verên zî semedê ke heywanan reyde şînê, hec şeş aşmî ramitênê. Ey axay Menzurî wexto Mekke û Medîne de gêreno, rojê vîrî keno, vano wellahî eka xanima mi ewta bînê, yanî cenîya mi ewta bibînê, ka mi rî helwa virazo, vano madêm zaf şi helwa. Ey Menzur zî welî û ermîş û abîde û veng yeno bide. Menzur yeno keye vano dayê cenîya axay ra. Vano axay mi, efendî mi zerra jê şona helwa, tay helwa viraz vano ez bena derî. Ey cenî vana kî, vana axa şîyo hec pîzê xwu di vana. Vana her hale madê Menzurî şîyo bide, Menzur wazeno. Ey vana Menzurêm wêra di roşi, vano ez to rê helwa virazena. Ey Menzur roşeno, cenîya axay helwa virazena, temîz kena virazena, dekena manê yew qabî, dana Menzurî, vana a Menzurê. Menzur gêno, tasa helwa gêno, vecêno teber. Ey wexto ke vecêno teber, ma, cenîya axay vana her hale, vana Menzur rîjê nêwazeno, hetê mi di boro, vano şon tebera weno. Ey Menzur senî kî helwa gêno, vera xwu dano Mekke û Medîne, çunkî ermîş û welî yo, o zî heway vay xerbî yo. Şono. Ey o şono, wexto ke Menzur şono, axay jê zî Mekke de camî de nimaj keno. Wexto ke polê raştî de selam dano, hewnêno Menzur wêra do, ege destê tas desta helaw manda. Polê çepî de selam dano, hewnêno Menzurî helwa wêra de ronay û vinî bi. Ey axa nimaj keno, hewnêno helwa wêra, gêno helwa xwu weno û tasa xwu zî dekeno manê nay. Manê torbê xwu, vano zena tasî xwu rê di bena. Ey în tewafê xwu kenî, ferzê jîn qedênî, vanî ma êdî şonî melmeketê xwu. Her kes hazirê xwu keno, hedîyayê xwu gêno, devanê xwu wenîşeno, vera xwu danî welatê xwu. Ey axay Menzurê zî welatê Dêrsimî ra şîyo, o zî vera xwu dano wêra. Ey axay Menzurî yeno niha, yeno nizêka Dêrsimî beno, xeber dekona Dêrsimî, vana hecî ma şî hecî, tewafê xwu kerdo, ferezê xwu erdo ca, xwu qutsalamîş kerdo, vanê hanîkî ameyî. Vanê ma zî vera şêrî, ma yê tewaf bikî, ma zî belkî zîyaret qebul bikî, ma zî feyzê jê ra qebul bibo. Ey miletê Dêrsimî vero vazdina şona vernî, axa vano bo mi ra bonî, vano hecî ez nîya vanê. Vanê hecî Menzur o vano. Înan bikê vano hecî Menzur o vano, vano abîde o vano, welî o vano. Vano heya eka mi nêzana û ma o ked xeftinaynê, vano ez gerek tira rîca bika mi rê helal biko. Vano eka ra pey zî ez hîç qarmîş nêbena. Ey wexto ko ana vano ver Manzurî şono, ay helqo kuê ra pêro êrê şonî. Ey Manzur vano êdî bi eşkara, artık welîya mi gerek limite bibînê. Welîya mi bîya eşkera, ey remeno, manê jîna remeno. Wexto ke remeno vera xwu dano koyanê Dêrsimî, şono mand vinî beno. Mand vinî beno, Menzur vano ez seka, vano ez şêra Îbrahîm eleyhîsselatî rê şiwanê kena vano. Vera xwu dano kê jê şono, selamu eleykum, eleykum selam, şono Îbrahîm eleyhîsselam, vano zame to rê şiwanê bika. Ey vano wela şiwanê mi zî çin o, vano şiwanê bikî ez razî ya. Vano yala nizma bazarê xwu kenî û vano ez heqê to dana, vano ez ena yew mêşna zî ez dana to. Vano tamam. Îbrahîm eleyhîsselam yew mêşna zî dano Manzurî. Ey dano Manzurî, mêşna Manzurî 7 serrî ne beran wena ne zêna, istor manena. Istewr manena. Ey rocê Menzur heywana beno koyan de çirêneno, hewnêno hîrê hebî vergî hamey manê heywana. Vergî heywana Menzurî ra vanî kî, vanî Menzur, van ti gerek yew mêşna bidî ma, ma borî, ma veyşanî. Menzur vano kî, vano mêşnê min î, ez nişna mêşna bida. Vano bow Menzur, vano vergî vanî heme hîrê fekî. Vanî bownî mi ra bonî, fekê ma sûr o. Ma cêba şarî ra wenî, ma belaş wenî. Vano ti gere yew mêşna bidî ma, ma borî, ê ma perê merê ma çin î, ma rizqê ma şarî dest o, ma belaş wenî, loma fekê ma sûr o. Menzur vano esla, vano ez mêşna nêdana şima. Vano mêşna wayîrê jê esto, vano ancax ez şêra wayîrê jê ra vaca, wayîrê jê vaco se Ma mêşna zî dana şima. Ey vanî Manzur şo vace ma hema mêşna borî. Manzur vano ez nişna paşta xo şima besta. Eg ez paşta xo şima besta şima mi ra pey heywanan wenî. Vergî vanî, vanî ma nêwenî. Vergo yew vano, vano ez qesem kena namê Homay vano. Aya keyneka vano, kê pî xo di gune kerdo vano. Semedê aya gunî di vano kê pî xo di menda. Vano ez hîcê xo ay gunî ra kena, vano ez qarmişê mêşna nêbim, heywana nêbena. Ey vergo diyîn zî vano, vano bow Manzur, vano ez hîcê xo ay gunî ra kena, aya cenîya ke tenûr verda non pewcena, vana yew mêrdimo veyşan boya nonî keno, vano şono hetê tenûrî. Vano no aya cenêk ra wazena, vano cenêk no nêdana bena. Vana ez hîcê xo ay gunî ra kena, vano ez qarmişê heywana nêbena. Vergê hîrina zî vano bow Menzur mi ra bonî. Vano ez zî hîcê xo kena ay gune ra, vano yew cenîya ke keye da, vano di hebî telikî keye dî. Vano yew teliko newe o, vano yewna teliko keyen o. Vano a cenêk wirdî telikan pay kena şona gêrena. Vana nêvana şand meymanê ma yenî ay teliko newe wa înî bo. Wa paykî. Vana ez zî hîcê xo kena gunê ja ra, vana ez qarmişê nahay nêbena. Qarmişê heywana nêbena. Ey Menzur vano madem kî şima soz danî mi, ez zî şona Îbrahîm eleyhîsselam ra vana kî wexto ke o qebul biko, ez zî yew mêşna dana şima. Ey Menzur rayîrî ser nano şono huzurê pêxember Îbrahîm eleyhîsselam. Vano selamu aleykum, vano aleykum selam. Îbrahîm eleyhîsselam vano Menzur xêr o, vano hîrê hebî vergî ameye tê mi. Vano mi ra mêşna wazenî. Vano mi va mêşnê min nî, mêşnê Îbrahîm eleyhîsselamî. Vano în zî mi ra va kî şo vace yew bido ma. Vano Menzur, vano ti senî paşta xo vergan bestenî? Vano kê carê paşta xo vergan bestenî? Eno vano kî, vano Îbrahîm eleyhîsselam ra vano. Vano ay în soz da mi. Vano vergê yewî va ke ez qesem kena nameyê Homay. Aya keyneka kê pî xo di gune kerdo, semedê ay gunî keye di menda, ez hîcê xo kena ay gunî ra, ez qarmişê heywana nêbena. Ey vano vergê bînê zî va kî, va ez zî gewda Allah înan bike, va ez zî a cenêka ke no pewcena tenûr ver de, boya nonê tezî şona heme ca, vana şîya yew mêrdimê veyşanî. Ay mêrdimo veyşa hamew tenûr ver de, no cenêk ra waşto, va cenêk no nêda bide. Va ez hîcê xo kena ay gunana, va ez qarmişê heywananê to nêbena. Va vergê hîrina zî va kî, va bo Menzur, ez ê zî va, va ez kena Rebbîl alemî yewdîya jê va, va aya cenîya keye da, va di hebî telikî keye dî, va teliko yew newe o, va teliko yew keyen o. Va a cenêk wirdî telika xo pay kena, va şona teber. Va nêvana kî şand meymanê ma yenî, vana ay telika pay ko. Va ez hîcê xo kena ay gunî ra, va ez qarmişê heywanan nêbena. Ey Îbrahîm eleyhîsselam vano madem kî în ana wa soz daw to, Menzur, ti zî şo. Eger în qarmişê heywanan nêbî, manê heywanana wa xo rê bigêrî, wa yew heywan mêşna bigî berî borî. Ey Menzur xatir Îbrahîm eleyhîsselam ra wazeno, rayîrî ser nano yeno hetê heywananê xo. Yeno eger heme hîrê vergî dormarê heywanan şonî yenî. Heway şiwana. Vergî vanî, Menzur ti hamî? Vano ez hameya. Vano wayîrê heywanan nêva se? Vano wayîrê heywanan va kî, va wa ke ma qarmişê heywananê mi nêbî se, wa yew heywan tewşî berî borî. Ey vanî tamam Menzur. În van ay zima xatir bê to. Vergî manê heywanana gêrenî, gêrenî, gêrenî. Şonî manê ay heywan yew mêşna manzûrî wêre ya, eno 7 serrî û nêzaya, aya ser beran werdo, awre gonan ser o ya, a mêşna gên tewş. Menzûr vano, ya Rebbil Alemîn, vano eno çi hîkmet o? Vano di hezarî heywan ewta o, vano enî vergî jî gêray, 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 vanê a mêşna tewîşt. Vano eno di yew hîkmet esto, ya Rebbil Alemîn. Ey mêşna gênî benî, vergî mêşna gênî benî, manê heywanana teber kuenî, goreva 100 metre filan şonî, ey mêşna awre ya, gonan ser o ya. Mêşna zêna. Mêşna zêna hîrê hebî berxikan a. Wexto ki hîrê hebî berxikî erdî, her yew verg yew berxik gêno, mêşna gila agêrena yena dekona manê heywana. Dekona manê heywana, ey Manzûr tira ewnên, vano, ya Rebî, vano, enê çi hîkmetî ti mi nawnenî? Vano, eno çi olay ti mi nawnenî? Vano, ya Rebî, ti bi pîltîya xwu kenî, vano, ez xwu rê hîkmet menda. Ey mêşna zî yena manê heywananê xwu, ay bînê berxan gênî benî, ey çandêk şono, Îbrahîm eleyhîsselam vano, hela Manzûrî heywanî payî bê vergan verday, vano, ez şêra veyn hela se keno. Ey yeno, Îbrahîm eleyhîsselam yeno, eger Manzûr ha wêra wo. Vano, Menzûr to se ke? Menzûr vano, mi eynî to mi ra va şo wa manê heywanan bigêrî, wa yew mêşna bigî berî. Vano, mi va heyra, wayîrê heywanan vato şêrê manê heywanan bigêrî. Eger şima xwu rê kam der gênî bigê. O vano, în şî mana gêray, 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 vano, a mêşna to da mi, vano, a mêşna tewîşt girot be. Vano, mi va, ya Rebî, eno zî yew hîkmet o. And heywan ewta, vano, şî manê heywanan de heywana mi girot be. Vano, girot mêşna manê heywanana vet, girot berd. Vano, goreba 100 metre over şî, o vano, mêşna, vano, niha bî, vano, zey, vano, gonan ser o bî, vano, hîrê hebî berxî erdî. Vano, wexto ki hîrê hebî berxî erdî, vano, her yew vergî yew berx girot berd, vano, mêşna hamey manê heywana. Vano, ez ay çaxna dişmîş bena. Ey Îbrahîm eleyhîsselam hewnêno ki heywanê jê bîyo di cay. Nêmo yew sîya bîyo, nêmo yew sipî bîyo. O zî vano, ya Rebî, eno çi hîkmet o? Vano, eno çi esto? Vano, Manzûr ra beno. Manzûr vano, welî yo, Manzûr abîde yo vano, ermîş o vano. Ey Îbrahîm eleyhîsselam vera xwu dano Manzûrî. Vera xwu dano Manzûrî, vano, ez şêra serê cê miçî ka, manê jê tikî vilêna. Vano, eno welî yo, vano, ez şêra hetê jê ra. Ey wexto şono hetê jê ra, Manzûr ewnêno ki Îbrahîm eleyhîsselam ver bi Manzûrî şono. Manzûr fehm keno, vano, bonî mi ra bonî, Îbrahîm eleyhîsselam vano. Vano, ti pêxemberê Homayî, vano, ti heme çî zanî, vano, qarmişê mi mebe. Ey Îbrahîm eleyhîsselam gilana ver bi bide şono. Wexto ki ver bi bide şi, ey Manzûr vano ki, vano, ê mi, sirrê mi, kerematê mi hîdî bî bewlî, vano, ez nişna wita vinda. Vera xwu dano Dêrsim, remeno şono. Vanî wexto ki Manzûr vera xwu dano koyanê Dêrsimî şono, van tay qewlî vanî, vano wexto ki nigan fîneno, vano 40 heb nigi fîneno. Her binê 40 heb niga jê vano yew awka temîz vecêna, her yew îne vecêno. Vanî wexto aya awke 40 heb îne yeno pê reseno, vano beno roy Manzûrî. Ey vano wexto beno moy Manzûrî, vano Manzûrî şono dekono manê jê de vinî beno. Dêmekî roy Manzûrî roy welîyan o, roy Menzûrî roy abîdan o, roy Menzûrî ehlê beyt o, roy Menzûrî roy weşê yo. Semedê ay way roy Menzûrî vanî cinet ra vecîyawo. Vanî kam awka jê bor şîfa wo. Hocam. estanika ma ewta qedîyay. Ay goşdarê tu ez hemînan teşekkür kena. Înşallah ay fehm kerd ku baş bû. Ma sax bê. Ez Zaza TV rî selamî kena. Rayîrê jîn akerde bû. Ez hemînan hes kena. Alo. Evet, çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, güzel anlattınız. Üstelik Dersim'den anlattınız. Bu da ayrı bir güzellik. Tabii şimdiye kadar belirli çevreler, misyonerler işte diyorlardı Zaza şairleri yoktur, Zaza edebiyatçıları yok, tarihçileri yoktur, sanatçıları yoktur. Bu şekilde bir takım girişimlerde milleti kandırıyorlardı, ozanları yoktur. Ama şimdi bakıyoruz Erzincan'dan, Dersim'den, Koçgiri'den, Siverek'ten, Piran'dan, Diyarbakır'dan, Bingöl'den, bütün Zaza bölgelerinden Zaza aydın insanları, Zaza dilinin, Zaza haklarının savunucuları konumuna gelmiş bulunuyorlar. Bunların bu söylemleri vicdani söylemlerdir, çok doğru söylemlerdir. Yani sizin anlattığınızı bir Türk hiç anlamıyor, bir Kürt de anlamıyor, bir Arap da anlamıyor. Ama birkaç misyoner referans göstererek Zazacayı Kürtçe olarak gösteriyorlar. Bu Zaza halkına bir zulümdür. Zaza Dersim halkı olsun, diğer bölgelerimizdeki Zazalar olsun bir bütün olarak bunlar kendi dillerini, kültürlerini yaşatmak için bir mücadele veriyorlar. Yani daha önceden birkaç kişinin söylemleri günümüzde şeyde kaldı. Böyle altı boş kaldı. Yani kimse tahmin etmiyordu ki Zazalar da yayınlarda olsun, sanatçıları, şairleri, ozanları, tarihçileri, edebiyatçıları böyle kendi halkının sorunlarını dile getiriyorlar. Sizinle gurur duyuyoruz. Evet, hocam, sizin genellikle, buyurun. Buyurun, dinliyorum. Bu hikaye olayı, rahmetli anam keşke o da görseydi, seyredeydi. Genelde bu hikaye olayı ondan kaynaklanıyor. Ondan bize geçti. Tabii ki bazıları da ben yazıyorum, ekliyorum, bazı çıkarıyorum. Onları yazıyorum. Ha, hikaye çok. Yani şu anda bayağı vardır. Yıl sonuna da kadar anlatsam da bitmiyor. Evet. Bugün, peki, buyur hocam. Sizin şiirleriniz de var mı? Hocam, valla şiir yok da benim şeylerim var. Zaza atasözü var. O da videolarda dağıttım. Epey atasözü yazdım şeylerde. Ondan da birkaç tane burada dile getirebilir misin? Şu anda şeyinde var mı? Şu anda, evet, getirebilirim birkaç tane. Peki, buyurun. Şimdi, vanî kerra ma ya minetê şarî ya rindêr o. Şimdi yani bizim ena kerra ma ya minetê şarî ya rindêr o. Yani saç, ekmek pişiyor kadın, kimseden almıyorsun, taşın üzerinde pişiyor falan. Ena kerra ma ya minetê şarî ya rindêr o. Vanî dîkê ma û banê şarî ser o veyndano. Kutikê ma û berê şarî ver di laweno. Herê ma û barê şarî ser o yo. Bunları anlıyorsa Türkçe şeydeyim. Evet, evet, Türkçe'de tabii güzel olur, bütün herkesin hocam bak. Eno herê ma û barê şarî pa o. Bizim eşektir, halkın yükünü taşıyor. Dîkê ma û banê şarî ser o veyndano. Bizim horozdur, halkın damında ötüyor. Kutikê ma û berê şarî ver laweno. Köpek bizimdir, başkasının kapısına havlıyor. Dîkê zengîna zî hak keno. Yani zengin insanların da horozu da yumurtalanıyor. O da güzel bir şeydir. Evet, evet, çok güzel. Evet. Peki bu Zazaca bilip de bu Zaza diline sahip çıkmayanlar, işte gidip ona buna hizmetçilik yapan, bunlara ne söyleyebilirsiniz? Zaten hocam, bak, ben dedim ya, mesela köpek bizimdir, başkasının evindedir, horoz bizimdir, oradadır, bizim eşekimizdir, başkasının yükü. Genellikle onların üzerinde söyledim. Evet, evet, evet. Yani oraya mesaj gönderdin. Bu mesajların, inanıyorum ki yerini bulacaklar. Güzel mesajlar da, evet. Ya ben bu yorumları güzel yaparım. Ya istediysen sana hikaye anlatacağım hocam, çoktur. Ya istese daha uzunları var. Eğer zamanınız varsa onlar uzunları hazırlarım. Hikaye çok bizde hocam. Akşama da anlatsam, 5 günde üstü atsam anlatırım. Evet, inanıyorum. Yani çok zenginsiniz bu konuda, şairsiniz. Tabii bu konularda çok derin olduğunuzu biliyoruz. Daha önceden de birçok videolarım vardı. Herkesin Bekir, şair Bekir Şimşek'in YouTube'da bir şeylerini, videolarını izlemelerini diliyorum. Evet, mesajlar var. Kadri Demirel, "İyi yayınlar hocam" demiş. Ömer Faruk Şahin, "Hayırlı akşamlar, hayırlı yayınlar diliyorum." Musa Şimşek, "İyi yayınlar, hayırlı akşamlar." Yahya Bayrak, "İyi yayınlar. Tüm halklar ilerliyor, biz Zazalar geriye doğru gidiyoruz. Üzgünüm" demiş. Evet, bu da bir mesaj. Evet. Abdurrahman Kızılkan, "Esenlikler dayıcığım" demiş. "Senin gibi aydının insanlar var olsunlar. Senin gibi aydınlar" diyor, "var olsunlar dayım" demiş. Evet, burada Yahya Bayrak da tabii haliyle yakınıyor. "İyi yayınlar diliyorum ama" diyor, "herkes ilerliyor. Zazalar geriye doğru gidiyoruz" diyor. "Üzgünüm." Yani burada intizar ediyor. Bu konuda ne düşünüyorsun? Yani niye böyle bir mesaj yazmış bu arkadaşımız? Ne demek istiyor? Zazalar geriye mi gidiyor, ileriye mi gidiyor? Bu konularda biraz sohbet edebiliriz. Buyurun. Hocam, şimdi Zazalar ya bugüne kadar kendi hesabına çalışmadılar bugüne kadar kimse. Çalışmıyorlar. Ya A hesabına çalışıyor ya B hesabına çalışıyor, birisiyle çalışıyor. Onlar da Zazalar kekliktir çantada biliyorlar. Onun için adam az da olsa orada bir ciddi şey vardır. Ve bundan sonra inşallah daha iyi gidiyor. Bakıyorum ki Zazalar mesela bugün Hüseyin hocamız Hüseyin Duman'la iki tane daha arkadaşları vardı. Ben bir dükkan vardı dedim, oradaydım. Geldi, ben ziyarete geldiler. Bir çalışmaları var. Bu hikayelerden sonra bakıyorum Zaza dinleyenler bir yere gittiğim zaman daha fazla kıymet veriyorlar, daha selam veriyorlar. Yani bakıyorum bir ilerleme vardır hocam. Abi bizim çevrede olsun ya ben bazen bir alışveriş merkezine gidiyorum, bir şeyler yapıyorum. Bakıyorum birbirine söylüyorlar, bak Zazaca hikaye adam bak orada gidiyor. Yani şimdi bu, yani bana göre eğer ben çalışıyorumsa kendi hesabıma çalışıyorum. Ben başkasının hesabına niye çalışayım? Eğer ben varımsa vardır, ben yoksam yokum. Kimsenin hesabıyla çalışamam ben. Ha, ki biz de Zazayık, bir dilimiz var. Biz de bir halkız. Eğer bir dil varsa, bir halk varsa o halkı yoluysa o dilden geçiyor. Bak biz dilimizle kendimizi temsil etmiyoruz. Bak insanlar bize zulüm ediyor. Anamız, ben anam ölünce kadar ne Kürtçe biliyordu ne Türkçe biliyordu. Ablalarım da aynı. İnan et hocam, inan et. Ben ta askere gidince kadar da zorla Türkçe pat küt bir şey biliyorum. Zavallı babam, babam köydeyken yani herhangi bir asker falan geldim deydi, zafti gelmiş, ha zafti gelmiş, kaçıyorlar köyde, gidiyorlar kendini bir yerde saklıyorlar. Ben çalıştığım bir yerde şeye gittim hocam. Çadırlar, koçerler var. Çalışıyordum, yeri söyleyeyim, gidiyordum yanlarına. Dedi, belki ben biraz sosyalim, empatiyim, kendimi başkalarıyla konuşuyorum. Dedi, inan et, dedi, buraya geldiği zaman, dedi, zaftı geldiği zaman, dedi, biz dilimizi bilmiyoruz. Dillerini bilmediğimiz için, dedi, biz çadırımızı bırakıp, namusumuzu bırakıp kaçıyoruz, dedi. Çünkü, dedi, biz kendimizi ifade edemiyoruz. Zazaçadan başka bir şey bilmiyoruz, dedi. Ne Kürtçe biliyoruz, ne de Türkçe biliyoruz. Çağırdığı zaman, dedi, yapıştırıyorlar, dedi. Onun için, dedi, kendimizi ifade edemiyoruz. Ya istiyoruz ki mesela, geçen günü yine dile getirdim. Ya bundan sonra bugüne kadar olmadı. Az da olsun. Bak bugün mesela Orta Doğu'da, Mezopotamya, dünyada tüm çoğu dinler kayboldu, eridi gitti şey gibi, yağ gibi. Ey bu bizim dinimiz de en yakın zamanda erip gidecek. Ya biz de istiyoruz bir çalışmamız olsun, bir şeyimiz olsun. İnşallah ileride bir muhtarlık, bir stüdyo, bir muhtarlık ya bir federal bir şey. İnşallah Allah bize de nasip etsin. Biz de kendi dili, ana dilimizle kendimizi temsil edelim. Biz de kendi ana dilimizle mektup yazalım. Biz de kendi ana dilimizle Rabbimize dua ederiz. Zazaça dua edelim Rabbimize. Şimdi bu budur hocam. Çalışmayana kimse bir şey vermez. Bir atasözü var. Ağlamayan bebeğe kimse meme veremez. Hal gayri şiddetin dışında. Birlik olalım, beraberlik olalım. Yani bugün mesela araştırsan belki 15-20 milyon nüfus, Zaza nüfusu var dünyada. Biz niye beraber olmayalım? Niye başkasının davulumuza başkasının dokmakı vuruyoruz? Biz de insanız. Bizim de bir dilimiz var, bir lisanımız var. Biz kimden eksiyiz? Biz Orta Doğu olarak şeyle, Dicle ile Fırat'ın arasında hepimiz sayısalcıyız, analitikçiyiz, matematikçiyiz. Hepsinden daha fazla kafamız çalışıyor. Bugün mesela diyelim bizim köyde mesela küçük bir köydür. Tüm köylerden daha fazla doktor, savcı, hakim, avukat, öğretmen, hemşire, ebe çıkmış. Ya ki kafamız demek çalışıyor. Biz o çevrenin efendisi gibiyiz. Hırsızlık yok Zazalarda. Evet. Ya hiç boş bir adama biz ona yağ çekeriz. Birinci sınıf ve daha iyi bir köle yerine geçelim. Ya istiyoruz ki biz de kendi ana dilimize biz kendimizi ifade edelim. Biz de dünya arasında dünya vatandaşı olarak bizi tanısınlar. Evet. Eğer biz çalışmasak kimse bizi tanımaz. Aynen böyledir. Biz kendimizi ifade etmez. Yahya Bayrak, umarım şeyden, şair Bekir Şimşek'ten sorularına cevap aldınız. Güzel ifade ettiler Bekir Bey. Diğer bir kardeşimiz var. Ahmet Şahin de hayırlı yayınlar dilerim demiş. Gördüğünüz gibi çeşitli Zaza bölgelerinden artık Zazalar da onun bunun kölesi olmaktan birazcık kendini korumalıdır. Yani bugün Siverek'ten, Diyarbakır'dan, Bingöl'den, Dersim'den en azından Zazaların da belediyeleri olmalı, belediye başkanları Zazalardan seçilmeli. Buradaki encümanlar, buradaki muhtarlar, buradaki şeyler Zaza toplumunda olmalı. Ama bazı insanlarımız var ki Bekir Bey'in de dediği gibi kendine değil, işte gidiyor Halk Parti'ye hizmet ediyor, gidiyor AKP'ye hizmet ediyor, gidiyor HDP hizmet ediyor. Oradaki Zazalar, emin olun ki onlar kendi kimliklerine sahip çıkmadıkları için orada onlara yer veriyorlar. Yani Zazaların da kimlik hakkı var. Ne kadar Kürtler, Türkler bir onuru, bir gururu varsa Zazaların da en azından bu kadar onurlarını, gururunu koruması için kendi bölgelerinden oluşumlar yapmalıdır. Kendi bölgelerinden milletvekili de seçilmelidir. Her şeye katılmalıdır. Yani siyasi, ekonomik, politik, kültürel, sanat, sendikal olarak Zazalar Zaza adına hareket etmelidir. Yani şimdi bir Zaza'nın gidip başka bir yerlere hizmet etmesi hiçbir Zaza halkı için hiçbir yararı yoktur. Yok, zararı var. Evet, Zaza dilinin kurtuluşu direktmen Zazalığı savunan insanlar dile getiriyor. Zaza dilini konuşup da gidip Zaza dilini leçe görenler, bunlar, tarih bunları lanetliyor zamanla. Yani bunlar doğruyu söylemiyorlar. Yani kendi kültürlerine, dillerine sahip çıkması gerekirken bunu yapmadıkları zaman bunlar tarihte sorgulanacaklar diye düşünüyorum. Yani dünya geniştir. Evet, doğru. Dünyada barış, demokrasi olmalıdır. Ama birilerinin diğer bir halkı, birinin diğer bir halkın dilini, kültürünü inkar etmesi ne insanidir, ne vicdanidir, ne demokratiktir. Yani bütün toplumlar bir bahçedeki çiçekler gibi her çiçeğin kendine göre bir rengi vardır. Bu dünyada da Zazalar bu dünyanın en eski halklarındandır. Zazaların da bu dünyada kendini ifade etme özgürlüğü, hakkı vardır diye düşünüyorum. Bunun mücadelesini veriyoruz. Evet. Eğer ki bizim bu yayınlarımız olmasaydı, bu Zaza meselesi birkaç sene önceden itibaren herkes bunu şey yapıyordu. Herkes bunu yok ediyordu, üstünü örtüyordu. Zaza bağımsız siyasetinin bu yayınları Zaza insanlarını etkiliyor. Çeşitli bölgelerde insanlar bizimle irtibata geçiyorlar, teşekkür ediyorlar, seviniyorlar, iyi çalışmalar diliyorlar. Buradaki mesajlardan da bunu ifade ediyorlar gördüğünüz gibi. Yani Zazaların kendi düğünlerinden, bayramlarından, taziyelerinden, bir takım bayramlarından Zaza dilinden, Zaza dilinin gelişmesi için talepte bulunması lazım. Bunu savunması gerekiyor. Evet, yayınımız devam ediyor. Birkaç tane de türkü de söyleyelim. Sizi çok yorduk. Zazaca türküler, bazıları diyor ki, ya işte Zazaca televizyonunda işte Zazaca söyle. Evet, Zazaca TV'de, ZTV'de biz defalarca Zazaca programları yapıyoruz. Zazaca programı, Zaza toplumu bir bütün olarak çeşitli görüşlerin etkisinde inkarcılığından dolayı büyük bir kesimde asimilasyon olmuş. Biz bu kardeşlerimizi de aydınlatmak amacındayız. Yani bizim hiçbir dile düşmanlığımız yoktur. Bütün diller kutsaldır. Zaza dili de hepsinden kutsaldır. Evet, katılıyorum. Evet, sağ olun. Burada bir iki de türkü koyalım programımız renkli olması açısından. Evet. Hocam, bir şey daha eklemek istiyorum. Buyurun, dinleyelim. Ya bundan sonra düğünlerimizde, şenliklerimizde bırakalım Türkçe, Kürtçeyi ve Türkçe. Orada Zaza türkülerimizi söyleyelim. Çok doğru. Çok doğru. He. Evet. Ha, çocuklarımız da dışarıda oynadığı zaman oyunları Zazaca kursunlar. Bizde sonra bu dili devam ettirsinler Z kuşağı. Eğer biz bunu yapmasak zaten Zaza diye bir şey kalmıyor. Evet, çok haklısın. Çok doğru, yerinde bir tespittir. Umarım. Evet, Zazayım. Nereye kadar Zazayım? 10 sene, 20 sene sonra ben bitiyorum. Doğrudur. Eğer benden sonra benim oğlum Zazaca bilmiyorsa, kızım Zazaca bilmiyorsa ben bitiyorum. Her giden arkasında Z kuşağı doldurmuyor. Evet. Aynı katılıyorum ki Evet. Doğru tespitleriniz var, güzel tespitleriniz var. Evet, Zazaca'da çok sayıda kitaplar var. Bu konuda çalışma yürüten arkadaşlar da vardır. Onları da anıyoruz. Onlara da selam gönderiyoruz. Bir şey daha eklemek istiyorum hocam. Buyurun. Hocam, bir şey daha eklemek istiyorum. Buyurun. Hocam, şimdi bu fitneyi de haberimiz olsun. Sen Sunisin, ben Aleviyim, sen ateistsin, bilmem. Bu inanç Allah'ı, kulla Allah'ın arasındaki bir iletişimdir. Bunu da kaldıralım. Bu egemen güçlerin işine geliyor. Bizi bölüyor, bizi parçalıyor, bizi birbirine kırdırıyor. Alevi oldu ne olacak, Sünni oldu. İnsanda kişilik yoksa ne olursa olsun, boştur. İnsan değilse sen hiçbir şey değilsin. Evet. Önce insan, insan çevreye zarar vurmamak. Önce kardeşlik, önce barış, önce çevre, önce aydınlık. Evet, ben Müslümanım. Ya sen Müslümansın ama çevreyi kirletiyorsun. Yukarı kattan soğan yiyorsun, aşağı kabuğu atıyorsun, komşunun balkona gidiyorsun, gidiyor. Senin kişiliğin nerede kaldı? Biri kendi öz ana diliyle konuşunca sen o adamı hor görüyorsun. Yok, sen yoksun. Niye yokum ben? Bir araştır. Ben tarihte varım, yokum. Evet, biz herkesten daha eskiyiz. Biz herkesten daha çok varız. Onun için de yeter ki kendimize sahip çıkalım. Evet, bir Piranlı arkadaşımızın bir kitabı var. Onu da gündeme getirelim. Kimin hocam? Vedat Kaymak Bey'in bir şeyi var, Vedat Kaynak da iletişim. Onun da iletişimi oldu ya, artık WhatsApp üzerinde birbirimiz mesajını okuyoruz. Çok güzel. Ben bir daha bizim Evet, dinliyoruz. Yanlış duymadınız. Vedat'la aynı çevrede büyüdüğümüz için Zazaca şivemiz aynıdır. Evet, tabii. Piran şivesiyle konuşuyoruz. Şimdi Zazaca resmi dil olmadığı için bölgelere göre biraz farklılıklar var ama kelime kökenleri toplumsal olarak aynı, biz bir halkız. Bunun için biz insanların inancına, dinine, şeyine katılmıyoruz. Yani Sünni olur, Alevi olur, dinsiz olur, dinli olur. Bizim hiç sorunumuz değil. Bizim sorunumuz, bizim davamız Zaza halkının bağımsız olarak kendini ifade etmesidir. Bizim davamız budur. Başkaları bir şeyler söylerler, işte Zazaların arasına nifak koymak ya da kendilerini öne çekmek için, ya diyor bu Alevidir, bu Sünnidir. Buna kimse inanmasın. Bizim davamız Zaza halk davasıdır. Biz bir halkız. Biz ortadan nasıl yok olabiliriz? Yani biz bunun mücadelesini veriyoruz. Onun için de Zazaları bölmeye çalışan, işte şu inancı, bu inancı öne çekmeye çalışanlara karşı dik durmamız lazım. Evet hocam. Evet, eklemek istediğin bir şeyler var mı? Gene öneri, temennileri sizden alacağız. Değerli şairimiz Bekir Bey'den alacağız. Herkes sahip çıksın kendine, çevreye sahip çıksın. Kimden ne geliyorsa yapmaya çalışsın. Bir harfi Zazaca bir çocuğa öğretse Allah razı olsun. Evet. Saygılar tüm Zaza TV'ye, çalışanlara, yolunuz açık olsun, bahtınız açık olsun. Sağ olun, var olun. Biz de size teşekkür ederiz. Başka gelecek hafta gene bir programımız olacak sizinle. Hocam bu saati şey edelim, saat orada saati şaşırmayalım. Çünkü Türkiye saatiyle kaç? Tamam, onu aramızda konuşuruz, özelde konuşuruz hafta için. Peki, saygılar, selamlar diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Hadi. Hoşça kalın, iyi yayınlar. Oxir bo. Hadi, sağ olun.